Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ilmend useggas amaynut 2023, ad wen-d-nini irkelli aseggas ameggaz, bonne année, ncallah d aseggas ara ɣ-d-yawin talwit d lehna d lxir. Ncallah ad tbeddel teswiɛt ar wayen yelhan, ncallah. Ass-agi, ay atmaten, abrid-nneɣ toujours ɣer tmurt n Leqbayel. Ass-agi-ni ad d-nehder ɣef yiwen gar n zzuɛama, imi qqaren les bandits d'honneur. Teẓram tikkelt iɛeddan neḥka-d ɣef Ḥmed Umerri, nexdem déjà une vidéo fell-as. Ma wigad teẓram, ẓer, win tt-iẓrin ara yezmer ad yuɣal ɣur-s. Ass-agi-ni ad d-neḥku ɣef yiwen nnaḍen gar ccuhada imezwura, qqaren-as Arezqi Lbacir. Bien sûr, d wagini i d amenzu, i ccahid amezwaru i yemmuten s la guillotine, neɣ akken i s-neqqar s teqbaylit, lfinga. Ass-agi-ni ad d-nehder fell-as, ad t-id-nebder. Ad ndimari, bien sûr, aseggas-agi ajdid yis. Arezqi Lbacir, ay atmaten, ilul 1857 deg taddart n At Buhni, deg tmurt n Leqbayel, actuellement Iɛekkuren. D mmi-s n Lbacir n Ayt Ɛli, d Taseɛdit Tajebbant, n lɛerc n At Ɣubri. Au 1857-nni, aseggas-nni, la bataille Icerriḍen i texser Lalla Faḍma n Sumer, deg tedyant-nni dɣa, commencé l'administration n Fransa, tekcem aɣbel daxel, bien sûr, ifilajen, daxel les assemblées de village. Uɣalen d l'unique sbeddayen, amek i qqaren, lɛeqqal neɣ laminat, neɣ amek i qqaren akken. À la place, yettusemma imezdaɣ n taddart-nni kecmen aɣbel deg lpulitik n tmurt n Leqbayel, bien sûr. Dinna, bien sûr, commencé l'exploitation-nsen, gren-d après, commencé ttelḥaqen i les Européens i d-yusan akken ɣer dagi ar tmurt-nneɣ, ttekksen akal n lɛali, ttelḥaqen-t, bien sûr, i nutni, i wigad-nsen, ttekksen-t, bien sûr, i yifellaḥen-nneɣ. Après, deg lǧiha-nni n Iɛeẓẓugen, deg Iɛekkuren, yella, bien sûr, Urezqi Lbacir d les frères Deḥmani. Dinna, bien sûr, i d-kkren. Dinna, commencé Iṛumyen l'exploitation, bien sûr, unat leɣwabi-nneɣ. Arezqi di teswiɛt-nni n Lbacir, yesɛa 14 n sna, le moment-nni i d-tekker akkenni lgirra-nni contre Fransa, 1871-nni, bien sûr, i yediriji Ccix Lmeqrani, fell-as yeɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi akk ass-agi, newseɛ-itt fell-as netta Ccix Aḥeddad, ad ten-irḥem Rebbi. Bien sûr, d lgirra tameqqrant i yeṭṭfen akk le territoire national. Lezzayer kamel armi ixelɛen Iṛumyen nwan dɣa le soulèvement-agi nwan ccɛeb n Lezzayer tikkelt i d-yekker netta, d la région kan n tmurt n Leqbayel, teṭṭef aṭas n yimeḍqan n tmurt n Lezzayer, bien sûr. Nniɣ-awen di teswiɛt-nni, Arezqi Lbacir yeḥḍer di teswiɛt-nni, yesɛa 14 n sna di leɛmer-is. Deffir wakken, asmi terreẓ lgirra-agi n Ccix Aḥeddad d Ccix Lmeqrani, tekker Fransa, texdem-d une loi, qqaren-as responsabilité collective. Tusma, kra ara yeḍrun akkit, ama d lgirra, ama d ayen nnaḍen, ttpunin collectivement lɣaci. Surtout di teswiɛt-nni n winat deg At Ɣebri, kundanin-ten imaren, kundanin lɛerc-agi n At Ɣebri, ad leḥqen l'impôt, l'amende collective, 113200 francs français di teswiɛt-nni. Ar l'amende-agi-ni, rnan-asen, kksen-asen 5817 les hectares, leqwaɛi i yellan ṣelḥet, bien sûr, i yixeddim. Kra dagi akk yeḍra deffir n tedyant-nni n Ccix Lmeqrani. Après, kra iseggasen après, ssinna, dagi i tebda tedyant n Urezqi Lbacir. Yella d yiwen ukunṭermatr deg la forêt, tusma deg teẓgi n Iɛekkuren. Dinna i d-isker la rébellion tamezwarut, yexdem-d lgrup amecṭuḥ i yellan yesɛa confiance yes-sen. Yeddem-d, bien sûr, les bûcherons-nni akk, ad iḍleb lḥeqq, les bûcherons imar-nni, wigad ixeddamen i iɣeṭṭlen ttjur, i yellan kerzen s yes-sen Iṛumyen. La résistance-agi tamecṭuḥt i yettṛansfurmin ar la rébellion imar-nni, contre, bien sûr, tukksa-agi-nni, ula s leqwaɛi i medden, d contre, bien sûr, inat-agi les impôts-agi-nni s waṭas. Après groupe-agi-nni, après la rébellion, commencé neqqen les agents coloniaux-agi-nni n Fransa, ama llan civils, ama wigad i yellan militaires. Et bien sûr, deg uqerruy n Urezqi Lbacir, wigini belli d lxawana, d lḥerka. D acu, deg les sources-agi timecṭuḥin ur nesɛi ara vraiment aṭas fell-as. D acu, deg les ressources iṛumyen, yettban-asen-d belli c'est une menace politique i leḥkem-nsen. Kkaten après ad rẓen Arezqi Lbacir-agi, la révolte-agi-ines, le banditisme-agi-ines, semman-t belli d abandi kan. L'origine exacte i si tuffɣa-agi-ines Urezqi Lbacir, yiwen ur yeẓri akk-ya tidet akk-ya n ṣṣeḥ. De toute façon, Arezqi Lbacir, en 1887-nni, ḥekmen fell-as ɣiyabiyan. F takerḍa i yellan teḍra-d imaren deg Mustapha Supérieur, deg la commune, deg la banlieue d'Alger imaren, la cour d'assises d'Alger tkundani-t à la peine de 20 ans. Ḥekmen fell-as 20 sna lḥebs. Bien sûr, s lacɣal ssaqa, s les travaux forcés, ɣiyabiyan. Bien sûr, yerwel i la justice française di teswiɛt-nni. Kra n sna après, yenwa iman-is dayen yerwel i la justice d la surveillance, l'administration-agi. Après, en 1890, ɛawden diɣen ḥekmen fell-as. Yerrufuji netta deg usmag dinna deg teẓgiwa-nni n Iɛekkuren. Fransa tekkat amek ara t-id-teṭṭef, ur t-id-teṭṭif ara. Skud ɛemmal lgrup-nni-ines yettzaden lɣaci ɣur-s. D annect-agi-ni, tusma i tḥar Fransa bac ad t-id-teṭṭef. Bien sûr, lgrup-is yettemɛawan d lgrup nnaḍen, les frères Ɛebdun, d Ɛmer Umri i s-qqaren, i yellan deg yiwet la région. 1890-nni, Arezqi Lbacir, d netta presque i d lḥakem dinna, deg tmurt n Leqbayel. Ma d Arezqi Lbacir di teswiɛt-nni, deg wallen-nni tusma lɣaci, belli d abandi d'honneur, d aḥeqqi, d win yekkaten ad ikkes lbaṭel f tmurt, et cetera. Ḥemmlen-t akkit lɣaci. Axaṭer les bandits d'honneur-agi ttekksen-d i umerkanti, ttelḥaqen i uẓawali, ttelḥaqen i ifellaḥen imar-nni. De toute façon, il a remplacé l'autorité imar n Fransa deg tmurt n Leqbayel. De toute façon, tlata tikkal l'administration-agi n Fransa tekkat amek ara teɣḍel la bande-agi. Deg tefsut-nni 1891, l'opération tamezwarut, tmobilizi-d Fransa la compagnie Les Zouaves, tis snat, tlansi à la fin des années 1892, ur réussin ara ad ṭṭfen ula yiwen deg terbaɛin-agi-nni. Annect-agi-nni, après, il a renforcé, amek ara d-iniɣ, l'autorité, unatn-agi, tkubbaniyin-agi-nni, tmurt n Leqbayel, tmurt n Leqbayel. Ma le gouverneur général n Alger en 1893-nni, yedisidi ad d-iceggeɛ une expédition ar tmurt n Leqbayel, tesɛa 363 n yergazen contre Arezqi Lbaci. De toute façon, tekka l'expédition-agi-nni qrib ccher d uzgen. Ssexdmen-as aṭas les ressources, Fransa, bac kan ad ṭṭfen Arezqi Lbacir. Arezqi Lbacir, asgi ssakajin akkenni, ayen ad t-id-tusemma, qeflen-as akk les sources, ulac ansi ara yekk lɣaci-nni akked tuddar. Asgi i yeɛya yelluẓ, tessaweḍ l'administration coloniale-agi-nni ad ten-id-teṭṭef deg 46 yid-sen. Deg umennuɣ, bien sûr, i xedmen nutni l'administration française. Tuṭṭfa i ṭṭfen Arezqi Lbacir, yeffeɣ lexbar, surtout deg Alger. Même deg journal ketben fell-as. Deg i t-condamnin à mort, iɛedda deg le procès n cour d'assises, 10 n wigad i yellan yid-s, i yettwaṭṭfen yid-s, condamnin-ten à mort. Bien sûr, exécutin-ten, ma sin exécutin-ten, ma d rebɛa bénéficien, sneqsen-asen leḥkem, rran-ten xedmen-asen les travaux forcés, ceggɛen-ten la Calédonie. Ma d Arezqi Lbacir, condamnin-t à mort dinna deg Iɛeẓẓugen. Bien sûr, aṭas n lɣaci i d-yusan ar dinna, surtout deg les Algérois-nni, ad ẓren Arezqi Lbacir amek ara t-nɣen. Exécutin-t, nniɣ-awen-d, dinna deg Iɛeẓẓugen, s la guillotine. D netta i d amezwaru i nɣan s la guillotine dagini, s lfinga dagi deg Lezzayer. Ad t-irḥem Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi akk ass-agi, yesɛa fell-asen ccuhada akkit merra. Ssawḍen armi xedmen la photo i wannect-agi-nni, atan tella, nesɛedday-itt-id daxel la vidéo-agi, neɣ atan teṭṭalay-tt l'exécution d agla-s. Xedmen-tt la photo-agi d la carte postale, kra dagini bac ad d-tbeggen l'autorité n dagla-s Fransa, bac ad rren wigad nnaḍen aḍar. Ma d Arezqi Ɛebdun, tura ad nuɣal ar Arezqi Ɛebdun, ad nehder ciṭuḥ fell-as. Arezqi Ɛebdun d yiwen ccahid, ad t-irḥem Rebbi, bien sûr, c'est un bandit d'honneur. Tura ad neḥku kan d résumé, après yiwwas ad nuɣal ar teqsiṭ-is, axaṭer taqsiṭ-is très intéressante, l'aventure akkit. Ad nuɣal ɣur-s deg la vidéo nnaḍen séparée. Tura ad nehder kan f la biographie n dagi, ad nehder ciṭuḥ fell-as, ad t-irḥem Rebbi. Ḥmed Saɛid Uɛebdun i s-qqaren. Ilul 1844, 1895. D abandi d'honneur n tmurt n Leqbayel. L'origine n dagla-s uvillage Agraraj, la tribu, bien sûr, At Jennad, tmurt n Leqbayel. Est considéré comme un célèbre bandit d'honneur qui marquera la région kabyle de les années 1890. Une vie face à la répression coloniale. Ɛebdun Saɛid, Ḥmed Saɛid Ɛebdun, d yiwen cultivateur originaire n At Jennad, akken i wen-d-nenna, au village Agraraj, Ḥmed Ɛebdun. D yiwet tfamilt n yemrabḍen. En 1884, gren-d fell-as timenɣiwt d yiwen, un adjoint indigène appartenait à la famille rivale, d yiwet tfamilt nnaḍen, d taɛdawt. Après i iɛedda deg le procès, il est condamné à mort. Deg useggas-nni dɣa. Ḥekmen-as s les travaux forcés ṭul leɛmer. Bien sûr, wwin-t à la Guyane, le 11 octobre 1886-nni, yessaweḍ amek i d-yerwel sinna, la Guyane. De façon, il traverse l'Atlantique f tikkelt. Nnan-ak même yexdem dinna deg chantier-nni de la canal de Panama, asmi tt-qqazen di teswiɛt-nni. Après, sinna yuɣal-d à l'Europe, après yuɣal-d dagi ar Lezzayer, sinna yuɣal bien sûr ar tmurt n Leqbayel. Sinna ixdem yiwen n le groupe, akken i ttilin netta d win deg yiwen n lweqt, netta d Arezqi Lbacir, deg yiwen n lweqt i mmuten. Netta ixdem lgrup-agi, netta tkubbanit-agi, netta d gma-s Muḥend ben Lḥaǧ Ɛmer Uɛebdun. Bien sûr, les bandes-agi-nni ixedmen akkagi, nuni d Arezqi Ɛebdun, terwi bien sûr Fransa. Tceggel Fransa. Sin akken i wen-d-neḥka ɣef Urezqi Lbacir, en 1892, puis en 1893, tnuda Fransa fell-asen, am isem yettwaṭṭef. De toute façon, teṭṭef deg novembre 1893 à janvier 1894, ssawḍen alammi i ten-id-ṭṭfen, mmuten netta d imeddukal-is nniḍen. Condamné, bien sûr, à mort, Arezqi yettwaṭṭef. Condamné à mort une deuxième fois, en 1895, exécuté, bien sûr, netta d Urezqi Lbacir le 14 mai-nni. Netta d xemsa diɣen n imeddukal-is, d Urezqi Lbacir. Akken i wen-d-ḥkiɣ déjà ɣef Urezqi Lbacir, netta akken i t-nɣan deg yiwen wass, en 1895, le 14 mai-nni, dinna deg Iɛeẓẓugen, ḥeḍren aṭas lɛibad, surtout wigad i yezedɣen deg Alger, ruḥen-d ad ẓren les bandits d'honneur-agi-nni. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛǧeb-awen. Ay atmaten, tagini n Urezqi Ɛebdun, d winat ad d-nuɣal ɣur-s après s les détails, ncallah, axaṭer l'aventure annect-ili-tt. Neḥka-d ɣef ccuhada i ttun medden, ɣef les bandits d'honneur i ttun medden. Ass-agini aql-aɣ nebder-iten-id, nerra-yasen tajmilt, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram teɛǧeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.